When a hungry gbola meets a willing kpekus, na the result, na be that. Everywhere go dey throway twe, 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 twe. Every hit is a hit back to back. When a gbola is hungry for a mwegbe swegbe, and a kpekus jejely surrender unto the performance of a microphone, na the result be that. If you are an Odogwu, that is not what is happening when your microphone dey perform for inside that cookies. My brother, you are not doing it the right way. If you dey do mwegbe swegbe and the thing no dey do like this, as you go in, e dey throway, you come out, e dey throway, you go in, e dey throway, my brother, you are not getting the full enjoyment from that mwegbe swegbe. There is nothing like a mwegbe swegbe wey go dey occur, e go be like say everywhere rain dey fall. This can only be achieved when two hearts come together in agreement unto the performance of gbola. A lot of you Odogwu, una go dey talk about how the cookies take make sense, how e take do this. At the end of the day, where una for do that mwegbe swegbe, everywhere dry like desert land. A mwegbe swegbe wey e occur, where there is no signal, there is no sign, there is no evidence of kpekus water map for where una for arrange am, my brother, you have not done well. You know, these days, when it comes to mwegbe swegbe things, a kpekus is just giving it to a gbola to catch cruise. All those knacking wey be like, "Oh yeah, come knack now, make you leave me alone." All those knacking wey be say, "If I no give you now, you go come still dey disturb me." If that is the type of knacking you are doing, you can never get this kind of result. The knacking wey microphone go say, "I need to navigate the four cardinal points of that kpekus," and kpekus will say, "Sure, sir, at your service." When a kpekus say, "At your service," to a very ready microphone, that is the result. Go dey make twe, twe, twe. You are knacking and the kpekus is not blowing whistle. You are knacking and the kpekus is not chewing chewing gum. My brother, you are not getting it well. You see as e just dey throway, throway. You go inside, dey throway, come outside, throway, go inside, throway, come outside, throway. Na so e suppose to take be. If you are knacking and you are not getting that type of result, say milk, leche, no dey throway, kpekus leche, kpekus milk, e no dey throway chua, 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 chua like this. That means say you no dey hit the right places. Your gbola no carry kpekus map. A gbola that has a kpekus map for e cap, na im dey fit do these signs and wonders. Everywhere go just dey mud, twe, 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 like Naija road during rainy season. A knacking wey occur, where everywhere no seke, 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 seke. Wey the two parties involved no finish, make dem look where dem for do their boju boju, say, "Omo, na we rough this place like this." It's not a complete mwegbe swegbe. Most of una, una dey waste am. Stop doing that mwegbe swegbe of, "Oya, take, make you do, make I rest." Stop doing that. Most of you, that's what you do, and una go dey come meet people like us and be complaining. How come my Odogwu, e no dey fit dey do am, make everywhere dey throway water like this? When you are presenting a cookie to an Odogwu in a way of, "Come take, make you let me rest. Come do, make I for have my peace." You can never achieve this. A mwegbe swegbe wey your mindset dey calculate wetin you wan do tomorrow, you can never get this kind of result. A mwegbe swegbe where the body, soul and mind dey wetin dem dey do, na you go fit see this kind result. Na you go fit see this kind achievement. Na you go fit achieve this kind goal. A knacking where everything be like this, everywhere seke seke like this, it is a knacking wey you for achieve your goal. That is how to do it. Oyibo say anything wey you must do, you must do am well. Na so knacking take dey. If you must knack, make sure say you do am the right way. Woto woto. Let all kpekus milk surplus, kpekus juice surplus. Give happiness to that microphone, just as that microphone is giving you happiness. You see am, when Ekpekus surround Otto the Odogwu microphone, this is the result. Ekpekus go just free body. Ekpekus go just free body like this. E go just give am. If una dey see all this kind thing now, e go dey sweet una say, "Omo, I wish." Ah, don't make it a wish. It is possible. Everything dey your hands. Everything dey your mindset. Everything dey your experience. Everything dey tip of your microphone. Go and make it happen. Make e dey throw away twe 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 like this. Most of una go just watch am now. Una see say una microphone go do gin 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 gin. Some of una go watch am now, una kpekus go do twi twi. Time go reach to knack, your mind go go dey think of tomatoes wey you wan go buy later in the day. Time go reach to achieve this kind of knacking result. You go dey reason the business wey you wan go run tomorrow, where you wan go buy igbo wey you wan go tie. All those things go dey your head. You go come dey expect make the knacking produce this kind results. E no dey fit happen. Watch am again. Choke, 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 choke. Everywhere mud.